Shinggyim masha ni n hkawn hkrang ai maga hku na Karai Kasang gaw hpang gara hkrum ai ni hpe jahkru jahkat ya ai Karai Kasang re. Dai hpawt Karai Kasang a mungga hpe e rau sha jawm n-gun lagaw la na matu, chyum mungga lahkawng hpe ngai hti mayu nngai re. Lahkawng Hkawhkam laika daw kaba 7, kaji 1 hte 2 hti na re. Shaloi Elisha gaw, Yehowa ga madat mara mu, Yehowa ning nga ai, hpawt de ndai aten e, Samari mare chyinghka lam hta e, muk shadung jik mi gumhpraw lap mi, muk yaw mam hpai mi gumhpraw lap mi hte dut na ra ai, ngu nna htawn tsun wu ai. Hkawhkam wa shamyet shanat nga ai hkringmang wa mahtang, Yehowa gaw sumsing lamu hta e hkawt hku waw dat yang pyi, dai lam byin lu na ni? Ngu nna Karai Kasang a masha wa hpe htan wu yang, shi gaw, Yu u, nang gaw na a myi hte nan mu lu timung, n sha lu na ndai, ngu wu ai. Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 19, kaji 26 hpe matut nna hti na re. Dai amu hpe masha gaw dang di lu ai n rai, Karai Kasang mahtang gaw yawng mayawng dang di lu ai, ngu mu ai. Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe dang di lu ai wa re, ngu ai ga baw hta anhte jawm n-gun lagaw la ga. Ya Lahkawng Hkawhkam laika, daw kaba 7 a labau hpe yu dat ai shaloi, Lahkawng Hkawhkam laika daw kaba 6, kaji 24 kaw na 29 lapran kaw, ndai mabyin labau hpe anhte mu lu nga ai. Suri hkawhkam rai nga ai Benhada gaw, hpyen luksuk kaba ni hpe woi nna, Samari mare hpe sa wang tawn da ai. Samari mare hpe na na wa wang shinggrup da ai shaloi, Samari mare kata kaw na Israela amyu masha ni gaw grai jam jau hkrum wa ai lam hpe anhte mu lu ai. Shanhte ten hta e lawze baw langai mi gaw lap 800 de du nna, shapre bye mi gaw lap 5 de mari sha ra ai, gun rai ni hku kaba hku hku wa nna, yak hkak ai lam law law shanhte hkrum hkra lai wa ai. Grau sawng ai gaw, tinang a kasha hpe pyi naw gaw, sat nna, tinang a matu lusha shatai ai madang de du hkra, shanhte tsin-yam kaba hkrum hkra nga ai ten, hku kaba du nna hku hku nga ai ten rai nga ai. Ndai zawn re ai ten kaw e, mayat sha anhte hti lai wa sai, Lahkawng Hkawhkam laika daw kaba 7 kaw, myihtoi Elisha gaw Israela masha ni hpang de Karai Kasang a mungga htawn tsun sai re. Hpawt de ndai aten e, muk shadung jik mi gumhpraw lap mi, muk yaw mam hpai mi gaw gumhpraw lap mi hte dut na re, ngu nna hkaw tsun ai lam shi galaw sai. Ndai zawn re hkaw tsun ai ten hta, hkawhkam wa shamyet ai hkringmang wa gaw, Yehowa gaw sumsing lamu hta e hkawt hpaw yang pyi, dai lam byin lu na a ni, ngu nna, Karai a mungga matsun hpe n hkam n sham ai, n hkap la ai hku nna, shi ndai hku tsun ai lam hpe mu lu ai. Gaja wa ndai byin ngut ai hpang, Samari mare chyinghka lam kaw e, manggang kap ai marai mali gaw, shanhte dai kaw rau sha jawm bawng nga ma ai. Shanhte myit ai lam gaw hpa baw ta nga jang, anhte ndai hku kaw si nna, ndai kaw sha nga nga jang, si htum na rai sai. Mare de shang jang mung, anhte kaw si hpang gara na si na re. Dai majaw, anhte gaw Suri luksuk ni nga ai de mahtang, anhte shang wa saga. Suri ni anhte hpe shalawt dat jang gaw, anhte hkrung ga, shanhte sat kau jang gaw, anhte si ga, ngu nna dawdan ai hte rau, Suri hpyen luksuk ni nga ai hpyen dap de shanhte kanaw le mat wa ma ai. Suri hpyen dap kaw du ai shaloi, shanhte myit ai hte kaga ga rai taw nga ai. Suri hpyen la ni kadai mung n nga mat sai. Shanhte tawn kau da ai hpun palawng ni, arung arai ni hte lusha ni, law law gaw dap shagu kaw ndai hku na nga nga ai hpe wa mu ai. Dai majaw shanhte mung lusha ni hpe hkru hkra sha la, hpun palawng ni hpe la makoi rai nna, shanhte ndai hta pyaw nga ma ai. Rai tim, shanhte myit dum wa ai lam langai gaw, anhte mare de mung ndai lam wa shana ya ga, ngu nna, shanhte mare de, mare chyinghka sin ai wa hpe wa tsun mu ai. Shaloi mare chyinghka sin ai wa gaw, hkawhkam wa kaw sa nna, ndai mabyin lam hpe bai wa tsun shana ya shaloi, hkawhkam wa gaw ndai lam gaw n mai byin ai, Suri luksuk ni maw ai lam she rai na nhten, anhte hpe le wa nna jahkrung rim la ngut ai hpang, mare de shang ga nga nna, anhte hpe maw ai lam rai sai ngu nna, shanhte myit nawn nga ma ai. Shaloi hkawhkam wa a hpyen ma langai mi gaw, ngai hpe dat rit, ngai hpe shangun rit, gumra manga hpe ngai hpe jaw dat rit, ngu nna hpyi ai shaloi, hkawhkam wa mung gumra manga hte leng lahkawng hpe jaw dat nna, Suri hpyen luksuk ni nga ai hpyen dap de shangun dat sai. Kaja wa shangun ma wa du ai shaloi, manggang kap ai ni tsun ai hte maren, ndai mabyin hpe shi sa mu ai. Dai majaw, manggang kap ai ni tsun ai hte maren, hkawhkam wa hpang de shi ndai mabyin lam mahkra bai wa shana ya wu ai. Dai kaw e, mare masha ni yawng gaw, Suri hpyen luksuk ni tawn kau da ai hpun palawng ni, lusha ni, arung arai ni hpe sa htaw la ma ai. Mare chyinghka lam kaw e, myihtoi wa tsun ai hte maren, muk shadung jik mi gumhpraw lap mi, muk yaw mam hpai mi gaw gumhpraw lap mi hte dut na re, ngu ai mungga gaw dik tup wa sai re. Ndai zawn re ten hta, hkawhkam shamyet shanat ai hkringmang wa hpe, mare chyinghka kaw sin na matu hkawhkam wa shatsam da sai. Masha nau law ai majaw, kanaw nna kabye sat kau ai kaw du mat ai, shi asak sum ra mat ai. Myihtoi wa tsun ai hte maren, nang myi hte mu lu timung, n sha lu na re, ngu ai mungga matsun gaw dik tup wa sai hpe mu lu ai hku re. Ya ndai mabyin kaw anhte sharin la na lam law law anhte hta nga nga ai. Anhte hpa n-gun la mai nga a ta, ngu ai hpe yu dat ai shaloi, nambat langai, hpang gara hkrum ai ten hta karum na Karai Kasang re ai ngu hpe anhte mu lu ai. Hpang gara hkrum ai ten hta karum ya ai Karai Kasang re. Anhte pru mat wa laika daw kaba 16, daw kaji 4 hte daw kaji 13 kaw hti dat yu ai shaloi, Israela amyu masha ni nam mali hkrun lam kaw hkawm ai ten hta, shanhte kawsi hpang gara hkrum lai wa sai. Ndai zawn re ten hta e, yu mu, nanhte a matu lamu de na muk jahtu ya nna made ai, dai hte maren shana du de u prang ni hpe jahkrat ya nna, dai dap hpe up di da mu ai. Israela amyu masha ni hpang gara hkrum nga ai ten hta, shanhte hta ra kadawn nga ai lusha hpe Karai Kasang gaw mauhpa lamik kumla hku nna jaw ya ai lam hpe anhte mu lu ai. Shinggyim masha ni n hkawn hkrang ai maga hku nna Karai Kasang gaw hpang gara hkrum ai ni hpe jahkru jahkat ya ai Karai Kasang re ngu hpe anhte mu lu ai re. Mahte laika daw kaba 14 kaji 19 kaw na 21 du hkra hti yu ai shaloi, Yesu a hpang e hkan nang ai masha wunawng uwa hpe Yesu gaw kawsi hpang gara hkrum taw ai hpe wa mu ai shaloi, muk manga hte nga lahkawng hpe la nna, chyeju shakawn akyu hpyi shaman ai hte, ndai masha lasha hkrai 5000 re ai masha wunawng uwa hte yawng hpe daw jau ai lam hpe galaw sai. Yawng hpe hkru hka daw jau ngut ai hpang, angaw angam ni hta ai shaloi, mung 12 naw ngam ai lam mu lu ai. Shinggyim masha ni hku nna n lu myit sawn lu ai, jahkru jahkat ya ai lam hpe Karai Madu Yesu Hkristu ndai kaw galaw sai re. Dai majaw, 2 Hkawhkam laika daw kaba 7 kaji 1 kaw mung, Israela amyu masha ni hpang gara hkrum nna hku hku nga ai ten hta, Karai Kasang mauhpa magam bungli hku nna shanhte hpe karum ya ai Karai Kasang hku nna tsap ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta mung, anhte hpang gara hkrum nga ai ten hta, jahkru ya na, karum ya na Karai Kasang re ngu hpe anhte kam shut shara n nga nga ai. Kamsham ai myit hta chyeju hkam la lu shangun ai Karai Kasang re. Hebre laika daw kaba 11 kaji 6 kaw, makam masham n rawng yang gaw, shi a man e sharawng awng ai lam lu la na n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang kaw sit shang wa ai wa gaw, Karai Kasang nga nga ai mung, shi e hkan tam ai ni hpe chyeju htang jaw lu na mung, kamsham lu na rai nga ai. Karai Kasang kaw na chyeju lu la na matu gaw, makam masham grai ahkyak ai, ngu hpe Hebre laika daw kaba 11 hta anhte mu mada lu ai. 2 Hkawhkam laika daw kaba 7 kaji 2 kaw anhte yu dat ai shaloi, myit sha hti lai wa sai chyum mungga hta hkringmang wa gaw, ahkaw ahkang lu ai wa re, arawng aya lu ai wa re, rai timung, Karai Kasang a mungga matsun hpe shi n kam ai, n madat ai, hpa zawn n nawn n sawn re shi galaw ai. Dai a majaw shi gaw mu lu ai rai timung, ndai hpe n hkam la ai chyeju ginlut mat ai lam hpe mu lu ai hku re. Myit mada shara n nga mat ai kata kaw na shalawt ai Karai Kasang re ai. 2 Hkawhkam laika daw kaba 7 kaji 3 kaw na 5 du hkra yu ai shaloi, manggang kap ai ni marai mali nga nga ma ai. Shanhte gaw shawng lam hpe myit yu ai shaloi, myit nsin sin nga sai. Kata de shang mung n mai sai, shinggan le mung n mai sai ten re ai. Rai timung, shanhte myit n htum ai. Myit mada let, shanhte shakut shaja hkawm sa wa ai shaloi, mauhpa amu hpe shanhte shawng mu lu ma ai. Shanhte a marang e yawng gaw chyeju hkam la ai lam hpe hkam la lu masai. Ndai gaw anhte asak hkrun lam hta sharin la na, anhte yu n-gun la na lam re ai. Shakawn Kungdawn 62 kaji 5 kaw, nye a myit masin e, Karai Kasang kaw atsin sha nga u, shi kaw na nye a myit mada shara pru nga ai, nga nna chyum mungga hta tsun da nga ai. Dai ni anhte a shawng lam hpe myit yu ai shaloi, myit mada shara n nga ai ni zawn anhte myit hta hkam sha na re. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte a shawng lam hpe mahkra hta na shalawt lu ai, myit mada shara kaba hpe jaw ya lu ai Karai Kasang re ngu hpe, ndai chyum mungga ni gaw anhte hpe n-gun jaw nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a myit mada lam n nga ai ni zawn anhte n hkawm ga. Karai Kasang gaw mayak lam law law kaw na shalawt ya ai Karai Kasang re ngu hpe anhte dum nga ga. Karai Kasang gaw anhte a ra kadawn nga ai hpe aten dep shatup ya ai Karai Kasang re ngu hpe mung anhte kamsham nga ga. Dai majaw, makam masham hte n-gun shaja let, anhte shawng lam hpe matut nna sak hkrung nga ga law, ngu nna n-gun jaw dat nngai re.